কি স্কেলটো কি? Okay, kardom, kadokave aphan sitame pini kaprek a-video along sitame nangtum aphan nangvanthulo. Lasi non atum non abang itum sitame dei, puthot hem pen vangthulo, lapen ke non sitame itum tovar an si dolo. Lapen, ik laso arong men na. Disobai, Disobai. Ha? Disobai. Disobai. Oh, okay. Disobai tho dak adim lang non abang dei. Hello lang mo non la, Taralangso an ke? Oh, hello la. Hello lang dei. Six bang tok hai dei. Ta. Disobai lo dei dak ke ho. Disobai. Choro lo, alangli sitame nangthan dak adim an abang dei. Disobai an nangle lo, lapen dei. Hello lang non dak kedam nang la. Sitame jo, labang ekdom highway lo. Tovar sitame bonai ponbom lapen po, jirpo atum sitame. Hello. Hello. Kalang bo kemari. Sana. Festival lang nang atum eh. Dei. Nang dei ma. Ta nang men ta sana kawan tin ta. Rohan Ingti. Nang ke? Rohan Ingti. Nang abang ke? Amon Ingti. Nang abang ke? Hello, hula abang ke jo, ha? Rohan Ingti. Nangtum arong dak lo ma ho? Oh, oh, to, to. Choro lo, antin aphan tame ho dei ho. Ekdom theklong pu nangtum ta dei, klangdunpo. Pen ke jo pu ke main road lo dei ho lasi. Itum sitame adim an palepo. Ingsampik don atum dei, pini atumi pen lo mane kangsam he, ekdom. Gari sitame nangvekbom, nangvekbom lo, hama dak Disobai. Itum adim an lo nangle, lasi aro damthupo non laso pen pit. Lapen nang nangdun bom don atum jo pu jirpo sitame do. Do. Changsang si, ene, dop dop lo. Kalang lo. Kalang lo. Ada le dam te export dampo. Halo. Si non damthu nang, langbom mo don atum dei ho, langmepik. Adim apinung reke dei. Assam artist mane famous lo, mane Papon sitame nanglepo, ekdom dak pini. Nangtum sitame nangpaklangpo dei, ekdom Papon, perform he. Nangpaklangpo lapen hadak Taralangso along amohor an sitame nangpaklang pon lapu. Nang nangdun bom don atum. Okay guys, good evening सबको मेरी तरफ से, फिर से एक नई video के साथ। So don atum hedi, non abang nangtum sitame, itum program along sitame nangpaleponpo, lapen ke Taralangso along sitame, non hedi, non anung ve amohor abang nangtum sitame nangpa, lapen ke don atum dei, pini abang ke hedi, Assam along famous artist mate Bollywood along sitame famous lo, labang ke nangtum sitame chinilo, hadak dam pen nangpaklangponpo don atum dei ho, Papon pusi vangji, pini abang ke dak Papon aphansi hangponlo lasi ekdom nangtum sitame dak nangpaklangponpo dei ho, dak program along nangdun bom lapen ke jo non atum abang main gate alongsi dolo lasi nangtum sitame nangpaklangponpo dei ho. Lapen monit sitame dopik jo non anta vangbom lang. Dolo ma. Okay, don atum, non sitame netum sitame hedi, Taralangso festival along an sitame palepo lapen ke dak pini kevangji Assam mate Bollywood singer sitame vangpo lapen nangtum sitame nangpaklangponpo lapen ke kopi pima dak dei don atum nangtum nangpaklangponpo dei ho, nang nangdun bom lasi adim an palepo. Jo mama pu dam ma pu dei, jirpo atum an sitame dolo, lapen pu sitame dolo, jirpo sitame, adim an palepo. Lalo. Score dampo pini ke, ning arong artist tan. Vangji ke, artist vangji ke. Lalo. Lasi adim an palepo. Lalo, lalo. Paklangdun lap lap nang lapen. Hungri dampo dei, subscriber un ta yo. Lalo, lalo. Pen pu jirpo sitame do jo. Dei ho. Lasi adim an palepo don atum nang nangdun bom. A few moments later. Wow. Langmepik don atum jo. Ajo amohor abang ke nangtum sitame nangpaklanglo. Langmepik an, langmepik. Lapen monit thu ke langdun jo. Pu ta do, lapu ta do, ekdom pu an ta do jo. Masi parking, gari sitame. Oh my God. Oh, langmepik jo. Main gate abang ke dei, ekdom. Lapen pu abang ke clock tower. Jo, clock tower ajo amohor abang ke lason lo. Lapen ke lapu ke adon ri lo jo, main adon ri ke labang lo jo. Oh my God. Jo lahelo. Clock tower lo don atum, ajo mohor abang nangtum sitame thekpon longpo. Ingtuipik lapen ke prekjak si theklong pining Karbi Youth Festival along abang nangtum sitame, jo, langmepik ah, lapen ke ha labang ya men nangdon rilo. Jo, langmepik, langmepik. Pen monit dopik an, monit dopik an jo. Oh my God, don atum dei, arleng aphai he. Dekha si un-elo, arleng aphai thu ke jo. Dopik an, dopik an. Lapen sitame dolang jo. Okay, don atum jo, arleng dopik an. Dak abang ke lun kelun sitame chepate bomlo. Okay, don atum, non abang nangtum sitame nangpaklang po, Rangsinas Sarpo, mane lun parjupon sitame hedi, dak kumin sitame art pon non, lasi nangtum sitame nangpaklang po, dak ke okay, don atum, dak helo, Pu Rangsina Sarpo akumlin lo, Pu Rangsina Sarpo, itum Karbi akhei aphan ke dei, ning kere arnam lo, lapen ke itum sitame kelun kekan mate bidi an sitame dei, Pu Rangsina Sarpo ajoine si nelitum sitame an sung pen kejok dunlo, lapen kelang thek sitame la Pu Rangsina Sarpo along pensi nelitum sitame kelong ponlo, lasi kechengsi ke ili akhei pulote Karbi akhei pulote Karbi, Pu Rangsina Sarpo aphansi kechengsi ke chodom nangji. Athema Pu Rangsina Sarpo jongsi ave te itum aphan sitame bida, bidi suri pu sitame thekthelo, lasi pu helo Pu Rangsina Sarpo akumlin lo. Lasi pachini top abang ke lahelo Karbi rat aphan ke. Laso Pu Rangsina Sarpo akumlin lo, anpin sitame chodom ting pining, lasi ilim pen sitame la chunning lo, lasi kadokave aphan nangpaklang ponlo dei ho. Okay, don atum, lake Pu Rangsina Sarpo akumlin lo, nangtum sitame thekpon longpo jo. Lapen lapu abang ke do, Pu Rangsina Sarpo sitame, ko ma sitame lun sitame parjuponlo, lasi nangtum aphan dak jo lake. Lalo akumlin abang si dak ke paklang ponlo don atum dei ho. Pura jo keparjuponlo, lun parjuponlo. Sertalin do pule nangli kevang lake chokche, Sertalin ke ningkan phokep kechok aphansi Sertalin. Record pi alta ningkan phokep chokche lak jo. Record pi amen pen glass kaki patu kali, Sertalin kechok ke ningkan phokep kechok aphansi festival penang kam chok pu tidak ke ho. Ne kini ne record pi Sertalin ponlong vek ini lagi. Sertalin ponlong ka be. Nangli malo, who are you? Volunteer pulote nangli, ne ong aso di Sertalin aphan nangli bingo dak. Nangli ko sala beri teko. Sertalin pulo tangte ningkan phokep kechok aphansi Sertalin pu amen kali. Amen kali ha. Amen kali. Pura nangli ke best aso. Best aso. Bike pensi damji. Bike pensi damji. Kopusi bike pen nangli best an biji dam apo. Un poko jang tu dolo plar pru gujung dam apo. Nonke ajo ipu pilo, nonke bachik ke bachik ni silo. Tovar ta hun milan dopik si. Tovar nangsi nangli chicha chicha mana si, thank you for mana si, chino pota. Thithe ko ne ong subi phalong le tike ne thithe. Nangli ke, pu ke hor ta araki pura. Why I'm araki? Go, go, go. I'm balancing. Balance ane pilo po. Full balance. Koson si nangli gari ke ko. Ne koson lo, group ko ta bo, aram se le pone. Ha, na pura chokche. Non non ke, kangsam apor, hun milan ta dopik, tovar ta chicha che. Chicha tiko ne me ke hiya, me so chot block. Ne me si fox lam lo tiko. Kita me nangli helmet ko ave. Helmet nangli ba ni chupon ke do ta kopi helmet lo la. Yang tum lo. Thithe tiko ne ong jo lo le tik, thithe, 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 thithe. Koson thithe ko. Hor araki nangli hun ye pin. Gari ni ko ni lake thithe ko. Lahelo tiko hor junje photo de speed kom, hor junje speed besi lo mati ko. Halo lake chokche, lake hor junje lo mati. Hor ke jun pen gari me lo ne, lapen ke nangli kedo kedam ta kechere nangji kenangsot. Oke, netum ke, ho, komantu nangthanbomlo. Nangtum si buji thekthedetlo. Bujilo tiko, ne ongsopi mana pa, ne ongsopi le vang sana buja te ne bujipo tiko. Non ko lake nang ongsopi ka long thai lo, sertali mane bukan putih cok nangli damlo dak, damlo. Ahok avelo ma? Avelo dak, avelo, damlo dak. Er volunteer lo ko dak. Alo, non dak sertali ketalon along, festival along, gari motor kevek atum dopik, mane bike kevek atum dopik, non dak pen hem chedamlo pote, gari motor kevek kechiri pon nangji dak do, kenangsot, ethe non ke, hala, hun mela apor, tovar checharche, lapen monit ta dopikji, gari kevek ke nangtum aphan choningrilo, chere ponpik nangji, panglen ponpik nangji, lapen ke ason choklim si gari vek pon nangji. Lasi nelitum ahin pen nangtum aphan kechoningri avelo. Kardom. Okay, don don hedi, itum sitame nang lo, pu abang ke hedi, kopusi kedam nangji ma, mane dak abang isi notice mane pachini pon lo lake yo. Nothengpi ta pusi dolo, lapen Karbi Heritage Museum tame pusi dolo, lapen Laboratory ta dam dolo, lapen Cheleng Athepai, lapen Semson Sing Ingti achatai pusitame la pusi dolo, lasi pusi humri dampo don atum de ho, lasi nangpaklang ponpo ho. Okay, don atum hedi, vangbom vangbomlo, dak labang Cheleng Athepai along sitame, netum dak korte sitame chetong longlo, lapen ke dak alangli pen le alam arju pon thu nang, alangliphan kopisi, mane netum sitame nangpaklang pon alamthe abang ke dak alangli pen le arju pon thu nang, lapen ke abangpi aphan sitame nangpaklang pon pon nangtum sitame jo, abangpi aphan sitame, abang ke pu alanglilo. Kechengsi nangliphan sitame kardomlo. Kardom. Lapen ke. Neli men Rajan Ingti, okay. Neli kove kimi ahir abang, mate neli dok abang, neli kaiket amat ta labangso lo ketok ning thangpik, lapen Karbi Solangdo arat aphan, neli labangso alo arideng kepali-et atum si kaiket ta kemang ponlo. Kalang, lalo, lapen ke nangliphan sitame lam beng penson lo, nangli lo ketok mate pine hirjir ketok. Mane ning hangpik. Oh. Kalang, lapen ke nangli methang jongjong tong ketok ponlo ma mate la, kopine konane pen tong mane kelong tong ason ketok pon ma nangli? Ahok lo, neliphan karju pon choro parlo, neli labangso alo ke neli methang si ketoklo. Non an neli pakni alo abang ke neli paklang ponlo. Kalang lo. Isi abang ke Mondir So, lapen pining asengkan Karbi Riso Nimso Rong Aje mate, la serta na asengkan ningkan phokep pen aphu abang ke neli Sir Surjya Rongphar aphansi pangpi ponlo, aluthui amen abang ke Mirso. Mirso. Labangso amirso pu alo along ke neli mesen mesen hirjir, lamjir, tomo, lammet, lapen kaprek kaprek ilitum khei along kacherap lok ason amu alammet an ke neli tok ponlo. Lapen Karbi Solangdo arat an sitame labangso havar, labangso Rong Aje along jongsi nangkedun lote neliphan nangchetong labangso along abang ke long ponji, lapen anam chunghek pen nanglitum arideng pen long ponpo. Anam abang ke 200, lapen kipa abang ke 1500. Kolo abang si sikap 200? So abang ke sikap 200, lapen ke Mondir So pu abang ke sikap 1500. Phokep, oh. Mondir So abang si ke, ador kejumlo hedi? Okay. Lasi don atum neli along sitame nanghumri iknon, lapen alanglitum YouTube channel along sitame cherap iknon, lapen ansose like pidunnot, comment pidunnot, mesen mesen alam ilitum angbong chethan chepari pon nangpo, lapen labangso aluthui pen sitame neliphan sitame nangrap iknon, neli ansose tok pon nangpo, kove kimi hir abang angbong ke neli sitame un an ke bor-i ponpo, lapen alanglitum channel along sitame anson an keparapji aphan kaiket tame ilitum Karbi akhei YouTuber kedo-an aphan sitame cherap lonang, lapen chini keri don atum alanglitum channel along ke like pidun vek tha. Kardom. Choro lo, alangliphan sitame la-an nelitum aphan sitame nangpachini ponlo, lapen ke alangliphan ta choro nangji, alangli nelitum Karbi khei angbong methang jongjong mate alam mate ahirjir pusitame alangli sitame kabondai pon, lapen ke nelitum Karbi khei mane kemenei mate kopai keme lo, lasi la-an sose sitame alangli sitame kabondai ponji aphansi neli ahin pen sitame choro lo, lapen ke ning sitame adok ave sitame ning arong pensi alangli along sitame so kitap mate alunji chonam ponsi nelitum sitame lang pon nangpo, lapen ke ansose sitame non kevangji aphrang sitame pu alangliphan sitame chorapdun nangpo, lapen ke alangliphan arju thu nang, arong abang konane nangli arong men ke? Neli rong abang ke Langsliat Monsing Ingti arong. Okay, jongsi laso alamjir kitap kenangji pulote nangliphan konane humri te konane kelong thuji? Pada abang ke neli lo mate la Mirso pu alo abang nanglitum long pon ikji, Diphu la kitap dukan along kedo-an mate Diphu along sitame nanglitum long ponji, la Amrit Bookstore lapen ke bus stand adung sitame nanglitum long ponji. Kalang, kalang. Lasi anam sitame jumhek labang ke Mirso pu akitap lo, labang ke nang sitame The Little Flower nang sitame theklonglo, alangli ketok abang ke jake Rajan Ingti. Lapen ke laso akitap anam abang an, ko-an lo pu ha? Labang ke sikap 200. Sikap 200 labang Mirso pu abang lo don atum. Lasi hedi nangtum sitame laso akitap mate alo sitame nanghumri ik tha, dak tomo mate lun sitame do, lasi dak mesen mesen alun sitame lapen nangtum hirjir sitame longponpo alangli si ingthang jongjong kaponmaipon alothui mate akitap lo, lasi nangtum sitame dak nanghumri-iknon, nangli dak pin, nangli dak non kevang, kevang-et tong kevang chenglo ma, ma aphrang phrang sitame vangbomlo. Neli kedamtang asengkan pensi labangso lothui paklangdun mate kapangthupon chengponlo, lapen pining pen ke ingdeng hini mate rat ni ansi neli ahin pen pon longlo, mane alangli sar atum arideng sitame neli pangthupon longlo, lasi neli Karbi Langso arat arideng sitame penang ke pangthupon longlo. Kalang, aro laso alothui mate akitap sitame nanglilong nanghumri abang do-o ma? Than pachini te. Penang ke dolo, lasi ansose nelilong neli cherap itu dumi neli ujume chehang lapen alang ujume kiro kepon. Nangli ahin pen kepontang alo an sitame neli alangli atum sitame kurang kepadolo. Ahoklo, alangli sitame la-an chepadukponlo lapen ke ansose do, lason kitap sitame mate lothui sitame kaponmaipon thekji aphansi nelitum ahin pen arnam along hirjume hangpidunlo na alangliphan sitame, lapen neli ahin abang ke lasi pu-i, anuttin Karbi rat do-an sitame nanghumri-iknon, mesen mesen alunjir do, lapen ke ahirjir sitame do, lapen ke dak tomo pen sitame pachinipon do, lasi neli khei atum aphan sitame than pachinipon nang, neli pen lasi pulo, lapen kechengsi ke alangliphan sitame nelitum pachinilo, lapen ke alangli sitame nangpachiniponlo, lapen ke alangli kedo sitame than pachiniponlo dei, lasi nangli dak phone number chethanpon te mesenji, jate mo ke nangji pu sitame dak pachinipon. Ke 8638859039 along nanghumri mate long-ik. Long-ikpo dei. Nanglo don atum, alangli laso number along sitame nangtum call-iknon, lapen ke la ansose ason kitap sitame kaponmaiponbomji aphansi alangli sitame bor-iponbomlo pusi than pachiniponlo. Lasi pini abang ke nangtum sitame la-ansi nangpaklangponlo. Lasi mo kaprek le aro humri thunang lapen ke alangliphan sitame nangtum phone number sitame dolo, lasi call-iknon, nangtum sitame humri-iknon, lasi kadokave aphan la pachini abang lalo don atum, chorolo. Chorolo alangliphan sitame. A few moments later. Oke, papon sitame damlo, non abang itum sitame hem damlo dei. Mek-it tanglo. Hangdun soplo dei. Bang kloklo yo, atem nang. Hangdun soplo. Papon abang dei. Ayo, itum sitame. Chedam angselo. Program ta jut kai son lo dei. Apor sitame dolo. Lapen itum sitame hem damlo yo. Room chedampo dei. Ini dei ong he langtha. Hem chedampo lasi dei, ha don don dei. Pini vlog abang ke la-anlo, nangtum sitame penanglo. Yunan ke asapso sitame dei. Ingting oman anam me-oi tahai sitame asapso dei. Ajo mohor abang nangpaklanglo dei, ha don tu. Lasi pini a-vlog abang ke la-ansi kangtonlo. Pini a-vlog abang ke la-ansi kangtonlo dei, ha, bye bye.